Gwa kagiita gakaraja, ntuura inyingi kuuma wodine ya Mwathi gutwire gutina stima, kinya kethira ikwithagirwa kuri na waya cia stima ikurukirite akui, nabo akari ba nandi ibaremi kwithirwa bakigwirua ni kuumania na kuringa kura kwao, bakiuria atongeria baria bathurirwe kubarikana kenda kwithirwa bakiuma muundune. Twa twina ikeno mono kwona stima na itukwona ni iregirwe na ciatukinyira. Transformer tiiji, na kuri ingi iria ya Ikongo itiame, na ya Maiboki irio ni wikure ijiri iita rimwe. Igikeno kuuma kiri akari ba ntuura mwanya mwanya cia wandi ya Mwathi, baria bethiritwe kwa igiita riraja bakiona stima akuraja, no indi mwanka thaa ino icianjiritie kuretaretwa akubi ikiri bo, nontu kwina transformer cianjiritie gwikirwa ntuurani ciao, mworoto uri gutigira bakwona stima miji yao, na kinya ntuurani ciao cionthe ikathi na mbere na kwithirwa ikiona weru. Ndi ringi kantu gatura ukajua, ya Gakongo itiame uu, murandi wambiririe tene, na batura ukajua twegera uu, twegera uyu, miaka 5 ethira, ingi ethira, mwanka kinya miaka 5 ya mheshimiwa urari kuo yathira, bakirwa iruyu ni auke. Kuma ndiri kaana kanunu ko nkinya ncungulwini au, indonere stima yikirwa mutwate nkiwatwa njara mpende twite kanisene. Na ntuku ingi turate mutwate ko twawatwa njara. Lakini tafadhali rwari nkwona indonere stima kuma 1982, lakini rwari ni ndise kinya kwetu. Mpanda akora ndakinya size ingi nkinyite. Mutaratara uju uthiite na mbere na gutigira antu ibokinyirwa imainya ma stima ntere e mwanya mwanya, indi kwina iromba ati kira muji nutigire gwikirwa stima nikenda bathi na mbere na kwithirwa bonthe baikurania. Kwina ikingi bitwilirite antu kidogo abitakinya mucii, micii iria baria bagustahili bonthe au nturene au, bijio twikila, tafadhali. Riu ni romba nkuromba buru mbere ya mheshimiwa na kibasu na akaibwa, ingwitikia buru antu ba ndugu cetu baba bagio twikila. Batirona mwanki baba bangi batwikilite au, kwi ikingi bitilirite mbere au. Ii. Kuma Mwathi Igembe North, Betan Class, Chabari.